suh le. Hk'e htaꞈ pa taw, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ le, Htaiˇ miˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˬ shoˍ hpawˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, shaˍ lonˉ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ le, bon jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ, bon huˉ bon naˬ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, myoˇ nehˬ teˇ maˬ le le ve hk'aw maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le lo laˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ, saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'uiˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, taꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, chi hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ponˬ laˬ taˉ htaˇ ve 25 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ g'uiˬ tawˆ leh tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ taˉ peuˬ ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ bon kaꞈ, bon chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ponˬ laˬ taˉ htaˇ ve 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ chi teˇ maˬ hk'aw kaꞈ hk'a cawehˇ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve, tuꞈ shaꞈ peuˬ taˍ ve kaꞈ g'a mawˬ g'a hkanˍ taˉ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui naˬ gawˬ ve le, a naˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ponˬ laˬ peuˬ ve yoˬ. Htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le lo kuˬ piˇ paˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ leh gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shawˉ pawˍ k'o ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'oꞈ e htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ ha k'a mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh k'oꞈ e laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ, venˇbaˆ a ciˉ hpehˇ laˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a viˉ kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ve yoˬ. Lehˬ a viˉ lonˉ Yeˍsehˇ chehˇ taˍ hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ awˬ mui leh mehˆ kehˬ g'aweh chehˇ a hehˉ dawˇ k'o le, dawˇ nawˇ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui aˉ shu ma kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh tawˇ yaw laˇ ve bon jaˇ. Nawˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, nawˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, hk'aˬ hpfuhˇ vuiˇ kaꞈ gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e te na g'a ve yoˬ le. Hk'aˆ chi teˇ maˬ uˉ peunˍ chehˇ ve hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ, shaˍ baˬ shaˉ maˉ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ kaꞈ gaˬ la taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo meˆ sehˆ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui meuˇ Htaiˇ miˬ hpawˇ laˬ ve a ciˉ meˆ sehˆ piˇ gaˇ le. Ngaˬ hui meuˇ Htaiˇ miˬ hpawˇ laˬ taˍ ve ve Shaˍ lonˉ Fiˉliˆ le, a viˉ Fiˉliˆ peuˬ laˬ taˉ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ paˉ awˬ ve le ngaˬ hui kanˉ vawˆ paˍ te taˇ jaw ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ paˉ lo ngaˬ Shaˍ lonˉ Ehˍ dawˇ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ lo laˬ taˍ ve ngaˬ hui oˇ htaˇ k'o yaꞈ shi hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ Shaˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Le yawˇ teˇ kaˇ gaˬ la taˍ laˇ ve, gaˬ la ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ gaˬ la ve hehˉ laˬ le. Laꞈ sheh htaˇ piˇ a. Hk'e k'o hk'e hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ Htaiˇ paˉ laˬ ve g'uˇ suhˉ awˬ ha hk'awꞈ chehˇ ve na hk'aˇ bon leh caˬ hk'aˇ bon leh tuꞈ guˉ leh awˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ awˬ maˇ mawˬ aˉ shu paˍ geh chehˇ le naˍ. Le Htaiˇ paˉ awˬ ve maˇ mawˬ peuˬ k'o awˬ hk'e a k'awꞈ meˆ sehˆ daꞈ le. Htaiˇ paˉ awˬ ve ngaˬ maˇ nyi mawˬ ve chehˇ a laˬ, laꞈ sheh teˇ chi leh ciˉ tuꞈ huˉ a la k'o, ciˉ chi leh tuꞈ huˉ a la. Ngaˬ viˉ ca tehꞈ, ca tehꞈ teˇ ca le, laˬ taˍ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu shaꞈ caꞈ k'aw chehˇ a leh naˍ, maˇ chehˇ hehˉ, aˉ shu paˍ geh naˍ hoˉ te kaꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ciˉ k'awꞈ vuiˇ jaˇ ve a, ciˉ k'awꞈ meˆ sehˆ laˇ le. Laꞈ shuˍ hpawˇ lo laˬ taˍ ve ngaˬ hui myaw paiˇ lo le, a hkawehˇ choˆ ve a teˇ mvuhˇ shaˍ laꞈ Eˍzehˆ, Iˉzehˆ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Eˍzehˆ teˇ k'oˆ ve leh yaˇ le. Shaˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ htaˇ aˉ yaˇ yuˬ taˉ peuˬ ve awˬ chaw shaˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ caꞈ shaˍ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ mvuhˇ leuˬ, myoˇ venˇ, shaˍ dawˬ myoˇ venˇ leh awˬ hk'e yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te toˇ chehˇ ve yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ meh le, na hkui uˉ, yaꞈ k'aw chehˇ a ve na hkui uˉ, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ ma ngaˬ hui na shehˉ, awˬ viˉ ma na shehˉ leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ awˬ meh maˇ hteꞈ g'a ve pa taw yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ naˉ, maˍ laweh ve awˬ moˍ yaˇ teˇ tuˬ huˉ la le. Maˍ laweh ve awˬ moˍ yaˇ Maˍ leh ceˇ caˬ shaˍ maˍ lonˉ lehˬ, shaˍ maˍ lonˉ miˬ siˍ taˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ maˍ lonˉ miˬ siˍ taˉ lehˬ, yawˇ ve awˬ moˍ yanˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui laˬ shoˍ g'a k'oˆ tuˬ na, meuˇ shaˍ g'a k'oˆ tuˬ na, meuˇ cheˇ tuˬ g'a k'oˆ tuˬ na, meuˇ peˇ g'a k'oˆ tuˬ na, leh hk'aˬ hpawˇ k'oˆ a kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ hpehꞈ a ve ngaˬ hui awˬ viˉ dawˬ haˍ naˆ leh gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh paˇ laˇ ve, yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ tuˬ g'uˇ a laˇ leh, dawˬ haˍ naˆ geh teˇ geh paˇ ve laˇ ve, ကျွန်တော် dawˬ haˍ naˆ နဲ့အတူ ပါလာကြတဲ့ ကျွန်တော် ဓမ္မမိတ်ဆွေများကို အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ လှိုက်လှိုက်လှဲလှဲ ကြိုဆိုပါကြောင်း ဖော်ပြလိုပါတယ်။ Peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui Yangon lo ve hk'aˬ teˇ chawˇ ve kanˉ vawˆ paˍ hawˉ lo nyi kaꞈ hpehꞈ leh, shawˉ pawˍ k'o bon maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ lonˉ Robert Hpo awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ kehˉ daꞈ ve yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ hkawˇ yaw ve mehˍ le chi a le. Ngaˬ hui awˬ hk'ehˍ hpu teˇ jaˇ awˬ ceˇ maˇ daꞈ hpfuhˆ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ lonˉ shaˍ meuˍ bvuhˬ ngaˬ ve shaˍ lonˉ shaˍ meuˍ bvuhˬ Yangon lo laˬ taˍ ve hehˉ yaˇ kaꞈ le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Gaˬ la laˇ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve oˇ kaˬ htaˇ lo hpehꞈ ve shaˍ lonˉ paˍ nehˉ Doctor Walter. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yawˇ paw mui a ve pa taw teˇ miˇ shehˆ laˇ ve shaˍ lonˉ aˬ mo lawˬ k'ai laˇ ve meuˇ ciˉ tuˬ nehˬ ve bon maˍ paˍ hk'aˬ naˆ taˍ oˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpawˇ chawˇ lo ve paˍ vaiˉ liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ oˇ shaˍ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ naˍ taˍ paˇ le. Peuˬ k'o ngaˬ hui awˬ pa lonˉ gaˬ la awˬ leh naˍ, jehˇ a g'aˇ jehˇ a leh naˍ maˇ laˬ le. Shaˍ lonˉ Fiˉliˆ-monˍ chehˇ a leh naˍ, shaˍ lonˉ Fiˉliˆ-monˍ paˇ teˇ caˇ kaꞈ gaˬ la taˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui hk'a leh maˇ chehˇ sha leh g'aˇ jehˇ a ve shaˍ lonˉ teˇ k'o htaiˍ hkawˇ hk'e leh, aˬ haˉ hpu shiˍ ca dawˇ mehˆ taˍ ve le. Hk'a leh maˇ chehˇ sha sheˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a hpawˇ chawˇ ve shaˍ lonˉ maw maw htuˇ le liꞈ teˇ liꞈ yaꞈ htaꞈ naˆ taˍ oˬ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a hpawˇ chawˇ ve le. Awˬ nyi hk'awꞈ nawˉ chehˇ a laˬ. Awˬ nyi awˬ nyi pyaˇ ca a k'awehꞈ awˬ nyi le ngaˬ te chehˇ, shaˍ lonˉ maw maw htuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ teˇ mvuhˇ leh kanˉ vawˆ paˍ hoˉ lonˉ shaˍ lonˉ Doctor Laˍzaˍruˆ leh shaˍ lonˉ Shaˉdraˆ awˬ hk'e laˬ chehˇ ve, ce laˬ chehˇ ve, yaꞈ puiˉ gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ. Htaiˍ hkawˇ k'awꞈ la taˇ leh meuˇ ciˇ tuˬ k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e leh, aˉ poꞈ ca k'awꞈ yuˬ ve aˉ poꞈ k'awꞈ laˬ chehˇ oˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hui taˇ chi leˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpawˇ ve leh ngaˬ hui yaꞈ sheh kanˉ vawˆ paˍ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ g'aˇ oˬ ve maˇ shiˍ k'awꞈ le caˬ jawˇ liꞈ hkawˇ k'a paˍ ceh tiˉ dawˇ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui taˇ chi leˇ myoˇ nehˬ ve kanˉ vawˆ paˍ awˬ hoˉ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve awˬ pa lonˉ kaꞈ gaˬ la taˍ law leh awˬ pa lonˉ shaˍ lonˉ Yaˍkoˆpaˇ teˇ peuˬ tuˬ huˉ laˇ tuˬ, a lo, shaˍ lonˉ bon shiˉ piˇ laˇ tuˬ ve leh shawˉ pawˍ le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ caˉ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve bon shiˉ htaꞈ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui taˇ chi leˇ nehˬ awˬ hk'aw lo ve yaꞈ sheh shaˍ lonˉ, shaˍ Jawˇseˍ k'oˆ ve kanˉ vawˆ paˍ hpehꞈ ve hk'e le. Oˇ kaˬ htaˇ gaˬ la taˍ leh naˍ, awˬ keˬ oˇ kaˬ htaˇ lonˉ shaˍ lonˉ Caˬ Shawˉ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ Caˬ Shawˉ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa pehˇ teˇ cawˬ shaˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ leh, ha lehˬ bon hkawˇ taˍ oˬ kaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ Ehˉ Moˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ Ehˉ Moˇ, oˇ hk'awꞈ nawˉ nyi leh awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve, naˆ hoꞈ k'awꞈ leh shaˍ lonˉ Ehˉ Moˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ geh teˇ geh yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve, taˇ chi leˇ nehˬ ve bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ taˍ oˬ kaꞈ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ Laˇ Venˇ. Shaˍ lonˉ Laˇ Venˇ chi awˬ hk'e a piˇ mvuhˇ awˬ piˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ Jawˇseˍ teˇ suhˉ ve le. Shaˍ lonˉ Laˇ Venˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ taˇ chi leˇ venˇ hk'aw ve teˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui ve awˬ viˉ lonˉ shaˍ lonˉ Mawˇ liꞈ taˇ le mawˇ liꞈ taˇ. Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma shaˍ ma na miˇ shehˉ kaꞈ, shaˍ ma lonˉ na miˇ shehˉ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hkehˉ chaw haꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ awˬ hkui caˍ laˇ chehˇ ve mehˆ kehˬ ehˉ kaꞈ g'aweh ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve hk'e le. Yeˍpuˍsaˆ ve teˇ cawˬ shaˍ lonˉ, shaˍ lonˉ Shuˍ Moˇ. Leh hk'e te Yeˍpuˍsaˆ ve awˬ yaˇ k'a piˇ ve teˇ cawˬ shaˍ ma lonˉ shaˍ ma maˇ ngeh. Awˬ hawˉ lo kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chehˇ taˍ ve awˬ le yaˇ suhˍ suhˍ chehˇ ve, shaˍ ma tiꞈ g'awˇ yaˇ nehˬ leh shaˍ ma tiꞈ g'awˇ kaꞈ a hawˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ le, teˇ g'aˇ le le, shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le, kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Hkiˬ chi mvuhˇ chi hk'e k'o, hk'e awˬ kaˍ awˬ nu laˬ veu jaˇ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te laꞈ sheh tiˉ chiˇ maˍ laˇ nehˬ le. Hkehˉ chaw, hkehˉ chaw, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ hk'a chehˇ ve le. Hkehˉ chaw Htaiˇ miˬ ve hkehˉ chaw, Hkehˉ chaw oˇ kaˬ laꞈ shi chi maˇ haiˬ la le, awˬ bon jaˇ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e ve awˬ viˉ dawˬ tehˉ laˬ ma le awˬ hawˉ hpu taˍ ve, hk'e maˇ mawˬ gaˇ yawˇ maˇ mawˬ tcuh tehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˆ yan ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to lehˬ, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw kanˉ g'awˆ paˍ awˬ hoˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Tachileik မြို့နယ် ve kanˉ te chaw teˇ hpaˍ le gaˬ la taˍ ve cawˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Tachileik မြို့နယ် ve ဥက္ကဋ္ဌ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Sawˉlaꞈmonˍ le, Caˍ paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yoˬ. Chi kaꞈ ဥက္ကဋ္ဌ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ nu ngaˬ hui hpu haꞈ shaˉ shehˍ ma ngaˬ hui shaꞈ ma na dawˇ sha gaˬ la leh naˍ, cawˬ teˇ hk'aˇ maˇ gaˬ la leh naˍ, hpu haꞈ shaˉ shehˍ ma shaꞈ ma na dawˇ sha gaˬ la taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, yaˇ miˇ awˬ hoˉ saˍ laꞈ ma Esther gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ hoˉ saˍ laꞈ Meˇhkaˍ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ gaˬ laˬ tuˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ nehˬ hk'aw lo htaˍ naˆ taˍ uiˍ hkanˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'e k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui meuˇ hpyaꞈ nehˬ awˬ ve peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ g'awˆ paˍ ve kanˉ htaꞈ laiˉ hk'awꞈ chiˇ aꞈ leh te taˉ ve chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te chehˇ sheˍ ve hpu hpi ve htaˍ naˆ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ viˉ saˍ laꞈ lonˉ Saˍmo-eˍlaˆ gawˬ cawˬ paˉ chehˇ a law. Oˇ teˇ hk'aˇ mui a law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hk'aˇ le, ngaˬ hui teˇ hk'aˇ le le gaˬ la chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ maˇ gaˬ la kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ hui Yeˍ puˍ saˇ vaˇ chaw hpawˇ hpawˇ chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve teˇ hpaˍ gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui Naˍtaˍliˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw gaˬ la taˍ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ chehˇ leh naˍ, haꞈ yuˬ laˇ gaˇ leh le, laꞈ sheh tiˉ chehˇ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laꞈ dawˇ naˍ, oˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ a law hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ yehˬ shehˍ ma le yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e awˬ nu teˇ hk'aˇ Sho-eˬ piˍ eˇ le, Sho-eˬ piˍ eˇ ve ngaˬ hui awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma Esther teˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ chehˇ leh naˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a ve heˆ. Hk'e k'o hk'e, mehˍ awˇ gaˬ la taˍ ve saˍ laꞈ ma Maˍriˆ geh ve teˇ moˍ le hk'awꞈ chehˇ a leh naˍ, le chi teˇ moˍ kaꞈ co htaˇ hkawˉ yehˬ te tuˬ ca keu la taˍ ve yoˬ. Cawˬ paˉ teˇ moˍ chehˇ a law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ meh maˇ hteꞈ leh hk'e yaꞈ puiˉ kuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo uˬ chaweh yehˬ miˉ hpaw taˍ leh, Yeˍ puˍ saˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh ngaˬ hui nehˬ awˬ tan kaꞈ hk'aˇ awˬ tan kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma miˬ hpawˇ lo kaꞈ, htaiˇ miˬ hpawˇ lo kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon leh saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon, cawˬ kaꞈ lo tawˆ la leh hk'e tawˆ a ciˉ yaw a laˇ sheˍ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. A leh k'ai kaꞈ awˬ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ lo te leh awˬ hk'e yaw laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ nyi g'aˇ le, yaˇ pa taw yawˇ hui htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍ puˍ saˇ k'oˆ ve awˬ meh ceh kaˇ jaw ve le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo maˇ gaˬ la jaw le, awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le, a shu paˍ lonˉ a shu ma lonˉ kuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ Yeˍ puˍ saˇ hk'aˆ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh, gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ lehˬ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le, choˬ kaꞈ laˬ ve. Hk'e k'o iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ daꞈ, ti mi daꞈ jaˇ lawˬ, chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ lawˬ le. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ ti piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ lawˬ le. Ha lehˬ jaˇ le g'a gaˬ la ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to awˬ meh lehˬ le, na hkaˇ bon meh ve yoˬ. Tcuh yehˇ kaꞈ naˍ laˇ ve maˇ gaˬ la-o hehˉ dawˇ a ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, naˆ tsuhˇ k'awꞈ dawˬ a leh G'uiˬsha kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a laˇ lawˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ teˇ ca ngaˬ ve yaˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ laˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ awˬ meh yawˇ แนะนำ la piˇ le, miˇ sehˆ la piˇ le. สวัสดีครับ le, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. chaw hpawˇ ve maˇ k'oˆ le, chi teˇ hkui leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui online hpawˇ le ไลฟ์สด te k'ai chehˇ ve le teˇ kaˬ le le. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui aˉ shu paˍ lonˉ leh aˉ shu ma lonˉ le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chi hk'awꞈ lehˬ, 25 hk'awꞈ biˇ ve pawehˇ kaꞈ te leh awˬ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ bon chiˇ pawehˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ htaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hk'a lehˬ, ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ te keu a leh le, maˇ gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e te ve pa taw chi teˇ pawˆ awˬ hk'e kanˉ htaw cawˇ kaꞈ le, a hkaw aˬ g'a ve htaꞈ pa taw g'a gaˬ la ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ gaˬ la ve ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, chaw hpawˇ chehˇ ve le, Yeˍ hpu shaˉ hk'aˆ le, awˬ meh teˇ k'o lehˬ, oˇ kaˇ jaw jaˇ le, laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ ve kaˇ ve kaˇ ve, hk'e k'o ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Hk'e te leh g'a k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve hk'aˆ lawˬ le, nyi a nyi k'o awˬ hk'e chehˇ kaꞈ chehˇ sha lawˬ lawˬ te leh awˬ hk'e iˉ kaˆ kaꞈ poˆ tawˆ chehˇ lawˬ le. Shawˉ htaˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi g'a kaꞈ ca nyi a ha lehˬ jaˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e k'awꞈ nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le, liꞈ hkawˇ te tawˆ la leh awˬ hk'e awˬ ha htawnˍ ve awˬ baˆ nyi a nyi hk'aw hk'a shuˍ law mehˍ le, chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ la leh music hk'aw, hk'e k'o hk'e oˇ ve ceh tiˉ g'a mawˬ jaw ve yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o hk'e chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ, iˉ kaˆ daꞈ a miˬ daꞈ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ tehˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon nawˬ leh te gaˬ puiˉ ve law k'o, awˬ bon te leh Facebook hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด a ciˉ te maˍ laˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ aˉ ngaˬ kaꞈ Hi Laˇ huˍ yaˇ le Facebook fan page hpawˇ leh YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ aˉ shuˍ paˍ lonˉ aˉ shuˍ ma awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve le, chaw k'awˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ ve internet live chaw yehˇ maˇ g'a-o ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˉ shuˍ paˍ lonˉ aˉ shuˍ ma lonˉ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ g'a ไลฟ์สด maˍ piˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve yawˇ hui awˬ gaˬ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ gaˬ laˇ k'o yawˇ hui gaˬ ve hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kanˉ tcuh peu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ไลฟ์สด g'a te maˍ piˇ-oˬ naˉ le saˍ cawˬ hk'a peu le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui g'a nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ k'oˆ feu a laˇ le. Awˬ suhˍ online hk'aw teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ kanˉ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ tawˆ piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve teˇ kaˬ le le kaꞈ g'a mawˬ piˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ te tawˆ laˇ pa taw, nawˬ hui kaꞈ le teˇ geh g'a mawˬ k'ai piˇ le. Nawˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh g'a mawˬ k'ai piˇ le. Hk'e te leh teˇ law tcuhˉ hto aˉ laˇ gaˇ ve le, 2024 hk'awꞈ htaˇ law k'o miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ pawˆ te k'ai tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ hkui kanˉ hk'a gu k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. 11 nyi taˍ leh le 13 nyi teˇ ha pa January ha pa 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ ceˇ maˬ le ca guiˇ la mehˍ le nawˬ hui kaꞈ le ceˇ maˬ มหาวิทยาลัยพายัพ awˬ ti awˬ hk'aw lo te tuˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ ti teˇ hpaˍ ngaˬ teh peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ teh peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a gaˬ la ve htaꞈ pa taw le choˬ paˉ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ online hk'aw kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ choˬ hk'aˆ hk'aw gaˬ la ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hkawˇ yeˬ laiˉ pfuhˍ cawˬ teˇ shaˍ ca hk'a bawˬ teˇ hkui shu biˇ la ve le. Ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ pawˆ hk'awꞈ caˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ shiˍ pawˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, Laˇ huˍ hk'a hpehꞈ ve Ceˇ maˬ kaꞈ maˇ gaˬ jaw ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o gaˬ jaw ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui laˬ leh ca guiˇ la le. Ngaˬ hui kaꞈ law haꞈ yuˬ ve mehˍ le. Ceˇ maˬ hpawˇ ve kaꞈ chaw maˇ jaˇ Laˇ huˍ yaˇ le. Hk'e k'o hk'e law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hkawˇ yeˬ laiˉ pfuhˍ cawˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Tawˇ yaw ve hk'aw sheh k'ai laˇ peuˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Yeˍ puˍ saˇ yaˇ nehˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ ha hk'aw lo te tawˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. ขึ้นหน่อยอ่ะ Awˬ ha hk'aw tiˉ maˇ mehˍ le, awˬ baˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve mehˍ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve yaˇ ehˉ kaꞈ paˇ ve mehˍ, yaˇ nehˬ kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ, a shaꞈ 67 hk'aw teˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ paˇ mehˍ le, ngaˬ kaꞈ taˍ leh naˉ. Nyi sha jaˇ leh ngaˬ hui awˬ ha hk'aw ceh maˇ heˆ lo le, awˬ baˬ hpawˇ hk'a dehꞈ k'a leh, chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'e k'awꞈ caˉ leh အမျိုးသမီးရေးရာ awˬ moˍ leh k'awꞈ caˉ leh, awˬ sheh k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ k'a laˇ ve le, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui အမျိုးသမီးရေးရာ awˬ moˍ le pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yehˬ shehˍ ma awˬ moˍ le, yehˬ shehˍ ma awˬ moˍ, Yeˍ puˍ saˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ve, Yeˍ puˍ saˉ hk'aˆ hk'aw ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaˇ te k'ai taˍ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ a suˍ dawˬ nyiˇ g'aˇ k'a leh, yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ lo ngaˬ hui aˬ miˍ a ciˉ ha kuiˬ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw le, k'awꞈ hkawˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Pawehˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi peuˬ k'o hk'e, mehˆ awˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawˉ yaꞈ k'a leh chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a nyi tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ CPA Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ gu taˍ laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'a tcuhꞈ lawˬ tcuhꞈ leh bon tcuhꞈ k'oˍ la ve, yaꞈ nyi k'awꞈ hui la daꞈ la jaˇ. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˬ ve hk'a peu-eˬ, hpehꞈ sha pyawˬ sha ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh g'a k'awꞈ taˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ yaˇ ceh teˇ k'o nyi hk'aˇ maˇ caˇ suh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˍ hui, hk'aˬ hk'e teˇ hkui lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, teˇ geh hk'aw hk'oˆ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ g'uˇ suhˍ pawˍ, awˬ g'uˇ suhˍ pawˍ, dawˇ cheˇ aꞈ ve, dawˇ cheˇ aꞈ ve, Liꞈ hpu suhˉ hk'aˆ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'aˬ yaˇ ceh teˇ k'o nyi hk'aˇ maˇ caˇ suh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˍ hui, hk'aˬ hk'e teˇ hkui lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ, teˇ geh hk'aw hk'oˆ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ g'uˇ suhˍ pawˍ, awˬ g'uˇ suhˍ pawˍ, dawˇ cheˇ aꞈ ve, dawˇ cheˇ aꞈ ve, Liꞈ hpu suhˉ hk'aˆ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha jaˇ lawˬ le, Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ pawehˇ te laˇ ve, jawˆ naw laˇ ve le. G'uiˬsha jaˇ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui mehˆ awˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawˉ yehˬ te ve htaꞈ ngaˬ teˇ geh g'a k'awꞈ nyi tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui sheˍ kaꞈ le gu taˍ sheˍ. Peuˬ k'o hk'e taˍ chi leh venˇ hk'aw te maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Naˍtaˍliˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ le, pawehˇ awˬ moˍ kaꞈ gu daꞈ jaˇ le, ngaˬ hkawˇ yehˬ maˇ gu laˇ k'o, pawehˇ kaꞈ te maˍ tuˬ awˬ pon Naˍtaˍliˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, a suhˍ teˇ gu a laˇ sheˍ. Hkawˇ yehˬ gu laˇ ve teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui k'a k'o hk'e, hk'a peu-eˬ kaꞈ le, ha lehˬ k'a g'a na tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e shawˉ pawˍ kaꞈ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui k'a leh chiˇ mvuh tuˬ le. Awˬ pon le, gu a laˇ ve, gu laˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o hk'e, awˬ meh ca piˇ laˇ sheˍ le. Naˍ sha jaˇ ve hkawˇ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh k'ai laˇ ve meh awˬ Hkriꞈ awˬ moˍ bon jaˇ ve yoˬ meh. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Sho-eˬ piˍ eˇ Sho-eˬ piˍ eˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tachileik venˇ hk'aw ve yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, te maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍtaˍliˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ pawehˇ te maˍ laˇ ve hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, a sehˍ teˇ te leh gu taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui shaˍ ma na hkaˉ bon le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ, ngaˬ hui Facebook maˇ k'oˆ, YouTube maˇ k'oˆ, yaˇ ve online hk'aw shu loꞈ-e chehˇ ve mehˍ le, hk'a dehꞈ te maˍ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui shaˍ ma na hkaˉ bon teˇ ca shaˍ ca hkaˉ bon, yawˇ hui teˇ hkui hk'a dehꞈ htawnˍ chehˇ ve mehˍ le. Oˇ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ. Nyi sha jaˇ law mehˍ. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve kaꞈ nyi sha jaˇ hawˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Tachileik venˇ hk'aw ve yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, maˇ taˇ sheˍ k'o hk'e ngaˬ hui Naˍtaˍliˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve pawehˇ teˇ maˬ teˇ maˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi tuˬ yoˬ. Naˍtaˍliˆ, Naˍtaˍliˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pawehˇ teˇ maˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma leh nyiˇ g'aˇ pawehˇ teˇ maˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ gu hehnˇ taˍ sheˍ. Peuˬ k'o hk'e Tachileik venˇ hk'aw ve yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le gu hehnˇ taˍ laˇ sheˍ. Yeˬ puˍ saˇ ve ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma Deˍbawˇraˍ le, nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pawehˇ gu a ve cawˬ sheˍ k'o hk'e awˬ meh ca piˇ laˇ sheˍ. Saˍ laꞈ ma Deˍbawˇraˍ. Ngaˬ hui Naˍtaˍliˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, a ciˉ maˇ taˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, liꞈ hkawˇ hpaw tuˬ ve le awˬ nu teˇ moˍ, ngaˬ hui a shu htaˇ awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma nyiˇ g'aˇ laˬ taˍ ve a suhˍ teˇ hpehꞈ k'o hk'e, yawˇ hui pawehˇ te maˍ laˇ, pawehˇ te maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi tuˬ yoˬ. Awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma le hk'awꞈ chehˇ leh naˍ. A shu htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ le ngaˬ hui pawehˇ te maˍ laˇ k'oˆ ve hk'awꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ leh naˍ. Awˬ paˇ lawˬ. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ naˍ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ, chehˇ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui suhˍ seˍ gu a ve awˬ hk'aw lo a ciˉ ciˉ g'a law ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le hk'a dehꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Five, four, three, two, one. 네가 참 궁금해. 그건 너도 마찬가지. 이거면 충분해. 쫓고 쫓는 이런 놀이. 참을 수 없는 이끌림과 호기심. 묘한 너와 나 두고 보면 알겠지. 눈동자 아래로 Laꞈ sheh htaˇ piˇ. A nyi sha leh nawˬ hui a, ngaˬ hui Yeˍ puˍ saˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Nyi sha jaˇ leh g'aꞈ chaꞈ nyi leh awˬ hk'e, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma ehˉ awˬ hk'e ngaˬ hui uˉ daˆ taˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve law le. Ngaˬ awˬ pa lonˉ Shaˍlonˉ Yaˍkoˆ paˇ ve awˬ hawehꞈ ehˉ law mehˍ le, yaˇ miˇ ma ehˉ awˬ. Hk'e k'o, awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw ve yoˬ le. Liꞈ henˇ chehˇ ve, taˇ cheˬ liˇ awˬ liꞈ henˇ chehˇ ve, k'awˇ taˇ teˇ chi taˇ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui taˇ cheˬ liˇ awˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ taˇ awˬ leh naˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Naˍtaˍliˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ အဆင်ပြေ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui te maˍ laˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ nyi tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Yeˍ puˍ saˇ hk'aw ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pawehˇ te maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui te k'ai ve awˬ moˍ lehˬ, Naˍtaˍliˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ te maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ chi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍ ma na laˇ ve awˬ moˍ yaˇ Yeˍ puˍ saˇ ve le gu hehnˇ taˍ sheˍ. Nyi peuˬ a nyi k'o, daꞈ ve awˬ shuˉ laiˉ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve, meuꞈ tiˉ vaˇ teˇ htawˇ, meuꞈ shu vaˇ shu htawˇ, meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ piˇ laˇ ve, yaꞈ lo kaꞈ ve maˇ bawˬ, hk'awꞈ law hpfuhˆ ve shaˉ heˆ, mvuhˇ yeˬ hkui gaˬ k'o, tiˇ taˍ ve awˬ ceuˬ g'uiˬ dawˬ tuˬ dawˇ law taˍ le. Yaꞈ puiˉ yaˇ deuˬ cawˇ maˇ meuˇ maˇ cawˇ chehˇ, teˇ hk'awꞈ maˇ awˬ pon kuiˬ taˍ ve, chi beuꞈ chi beuꞈ mehˆ peuˬ mehˆ peuˬ, Laˇ hu yaˇ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˬ. Laˇ liˇ Laˇ hu hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chi mvuhˇ leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ nyi tuˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ hk'oˆ teh taˍ leh, teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ lo, oˇ naˉ Laˇ hu yaˇ hui-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ laˇ, meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuꞈ hkui taˍ leh, Laˇ hu yehˇ yehˇ hk'a gaˬ, oˇ Laˇ liˇ Laˇ hu yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ hk'aˇ liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ kawꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Cawˬ lo cawˬ lo daꞈ ve awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve, Laˇ hu veuꞈ k'aˉ leh Laˇ hu ve miˇ chaw hk'e g'awˬ hk'e hk'aˇ htawˇ yuˬ e, kuiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, shaˍ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, piˇ laˇ leh g'a taˍ ve dawˇ law leh bon shiˍ piˇ Laˇ hu yaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ piˇ. Taˇ bon taˇ yonˍ chehˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ tuˬ, chi beuꞈ chi beuꞈ chi mvuh chi mvuh Laˇ hu yaˇ-oˬ, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ liˇ Laˇ hu hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chi mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ nyi tuˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ hk'oˆ teh taˍ leh teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ lo. Oˇ Laˇ hu yaˇ hui-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ laˇ, meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuꞈ hkui taˍ leh Laˇ hu yehˇ yehˇ hk'a gaˬ, oˇ Laˇ liˇ Laˇ hu yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ hk'aˇ liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ kawꞈ G'uiˬsha bon yehˬ chehˇ ve, maˇ shiˍ mvuhˇ leh ca chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ nyi kuiˬ lo jaˇ, bon biˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpoˆ te taˍ leh, teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ lo. Oˇ laˇ hu yaˇ hu oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ la meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuˇ hkui taˍ leh, Laˇ hu yehˇ ve yehˇ hk'a kaꞈ, oˇ laˇ ve Laˇ hu yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ htaˇ liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Laꞈ sha chaˇ piˇ-a le, G'uiˬsha jaˇ law mehˍ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui Tachi Leˆ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ taˇ awˬ lawn le. Ngaˬ hui Tachi Leˆ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ pawehˇ teˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ peuˬ htaˇ, saˍ laꞈ ma na laˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ gu hehˉ taˍ mehˍ. Hkawˇ yehˬ hkawˇ yehˬ, Tachi Leˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw teˇ geh k'awꞈ nyi-a le. Peuˬ teˇ htaˇ saˍ laꞈ ma na laˇ awˬ moˍ Peuˬ teˇ htaˇ saˍ laꞈ ma diˍ bawˇ awˬ moˍ yaˇ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ caˬ mvuhˇ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ gu hehˉ taˍ sheˍ. Maˇ heˆ, awˬ paˇ hk'a dehꞈ htawꞈ leh k'a le, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ la teˇ hkui. Ngaˬ hui Tachileik g'oˍ htaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ puˍ puˍ lehˬ k'a cawˇ nehˬ ma. Shaˍ lonˉ bawˬ nyi awˬ hoˉ te leh, yaˇ ma teˇ moˍ k'a awˬ lawn mehˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ maˇ k'a k'o. k'oˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a suhˍ shiˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ maˇ k'ai htaˇ, shawˉ pawˍ te k'ai tuˬ ve a suhˍ shiˍ htaꞈ chaw maˇ htaˇ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ tu la leh g'uiˬ tsuhˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui suhˍ naˍ riˍ k'o, ngaˬ hui bon yehˬ lo gaˬ la leh, mvuhˇ shawˉ hkaoˍ shehˇ teˇ geh ca tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ paˇ ve hkaˇ maˇ saˍ awˬ hk'aw le chaw le chi kuiˬ bawˇ shiˍ hteˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ hkaoˍ shehˇ ca tuˬ yoˬ. Suhˍ naˍ riˍ te leh hiˉ naˍ riˍ caˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaoˍ shehˇ caˇ yaˇ. Hiˉ naˍ riˍ caˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui laˬ dawˬ naꞈ uˉ te daꞈ peuˬ k'o, bon yehˬ lo hpoˆ k'ai leh, mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon gu heh taˍ laˇ sheˍ. Mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo bon taˍ lawˬ ve yoˬ. A suhˍ shiˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Chi pa taw k'awˇ naˍ riˍ 12 naˍ riˍ k'oˆ a kaꞈ maˇ peuˬ la kaꞈ maˇ peuˬ la ve le. Chi pa taw k'awˇ naˍ riˍ gaˬ k'o ngaˬ hui taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shawˉ pawˍ paˇ ve a suhˍ shiˍ hk'aw lo ngaˬ hui sheh k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, mui hk'awˇ mui ve Kawˇneˍliˆ kanˉ g'aw paˍ nyiˇ LBC hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ, mawˇ htoꞈ g'aw k'a muiˬ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ ve, haꞈ yuˬ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ hpawˇ lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve shaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ g'aˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hkawˉ yehˬ k'a ve htaꞈ teˇ nyiˇ shehˆ, ngaˬ hui teˇ nyiˇ shehˆ cawˬ ve yoˬ, hkawˉ yehˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ tuˬ piˇ ve awˬ yanˇ, taˍ uiˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˍ uiˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ hpawˇ lo te k'ai tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo te k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ teˇ hpfuhꞈ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ k'a peuˬ k'o, hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw ve htaꞈ chi hk'aˇ maˇ keu a ve law vaˬ. Hpu taˇ shaw ve htaꞈ nyi a nyi leh teˇ g'aˇ keu k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. Hkawˉ yehˬ k'a ve htaꞈ ngaˬ hui shehˆ hpfuhꞈ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu taˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma na lawˉ bon LBC k'oˆ taˍ htawˇ, yawˇ awˬ to maˇ laˬ g'a na maˇ shiˍ mehˍ. Meuˇ shaꞈ hpawˇ lo k'ai leh te taˇ maˍ chehˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ kaꞈ dawˇ nyi teh taˍ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ ngaˬ hui Saˍ ma lonˉ Doctor Meˍsiˍ taˉ le, ngaˬ hui Vaˬ laweh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ cawˬ Saˍ ma lonˉ kaꞈ hpehꞈ leh, nehˬ ve oˇ kaˬ htaˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ Reverend Doctor Walter Paˍ nehˉ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o hk'e, ngaˬ hui hkawˉ yehˬ k'a ve teˇ nyiˇ shehˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Bon maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui a teˇ jawˇ lo laˬ taˍ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve kanˉ g'aw paˍ hoˉ lonˉ kaꞈ te taˇ jaw ve, Saˍ lonˉ Doctor Robert Poh hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˉ yehˬ k'a ve teˇ nyiˇ shehˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui Reverend Doctor Lazarus, LBC kanˉ g'aw paˍ hoˉ lonˉ le, ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu leh awˬ hk'e bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawˉ yehˬ k'a ve teˇ nyiˇ shehˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon uiˍ hkawˇ yaw leh, awˬ bon uiˍ tawˇ yaw ve haꞈ, awˬ leh meuˇ tawˇ shaˍ ve tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpawˇ lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ k'a baˬ htaꞈ teˇ maˬ k'a leh awˬ hk'e, ngaˬ hui k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ taˉ k'o, awˬ leh meuˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, Saˍ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ LBC ve awˬ pa lonˉ hk'e ngaˬ hui bon shiˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ pon bon chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui Tachileik nehˬ ve a teˇ moˇ awˬ piˍ Saˍ lonˉ Laˇ Wenˇ, Saˍ lonˉ Laˇ Wenˇ caˇ tuˬ pon bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve te peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ dawˇ ve vaiˇ jaˇ awˬ k'o 12 naˍ riˍ, mawˇ jaˇ awˬ k'o hk'e 12 hkawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh bon yehˬ aˉ k'aꞈ hpawˇ lo, hkaˉ ma shaˍ lo gu taˍ laˇ ve caˇ tuˬ awˬ htaꞈ taˇ vaˇ teˇ poˬ hk'a bvuhˆ caˇ tuˬ yoˬ. Caˇ peuˬ leh ngaˬ hui g'aˇ jehˇ peuˬ k'o awˬ hk'e, nyiˇ taw teˇ taw nyiˇ taw teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui chi htaꞈ te puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo taˆ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui seˇ laˇ dawˇ taˍ awˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui a viˉ lonˉ teh taˉ ve, chi kuiˬ yawˇ ve tuˍ hpfuh cawˬ taˍ kuiˬ, yawˇ yehˬ cawˬ taˍ kuiˬ, yawˇ hko cawˬ taˍ kuiˬ lo ngaˬ hui k'ai tuˬ yoˬ. 3 naˍ riꞈ htaˇ ngaˬ hui bon taˍ lawˬ la g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 3 naˍ riꞈ hk'a caˆ htaˇ ngaˬ hui bon taˍ lawˬ ve maˇ heˆ k'o, teˇ hpaˍ k'oꞈ e gaˇ paˍ awˬ pon maˇ k'oꞈ e g'a la le. Chi htaꞈ pa taw, 3 naˍ riꞈ hk'a caˆ bon lawˬ g'a tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve a suhˍ seˍ hpehꞈ ve laˇ, kaˇ shiˍ k'oˍ laˇ ve laˇ, chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ te ngaˬ hui 3 naˍ riꞈ maˇ k'ai htaˇ, ngaˬ hui nawˬ tiˍ leh nawˬ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Le ngaˬ hui a shu yawˇ ve a suhˍ seˍ cawˬ k'o, a shu yawˇ ve a suhˍ seˍ g'a shiˍ k'oˍ laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ k'o shiˍ k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ. 3 naˍ riꞈ gaˬ k'o taˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ hk'aˇ lo sheh k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Shaˍlonˉ Yaˍkoˆ paˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, Shaˍlonˉ Naˍtanˍ hui, Shaˍlonˉ Fiˉliˇmuꞈ paˇ hui a suhˍ seˍ htaꞈ g'awˆ chi leh, teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, le a viˉ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, a viˉ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ te taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ nyi leh awˬ hk'e, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve, bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ. Peuˬ aˉ k'o hk'e ngaˬ hui k'awꞈ yaꞈ la leh awˬ, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ taˉ gaˇ k'o, le caˇ gu a laˇ tuˬ yoˬ. Kiˬ jaˇ leh k'oꞈ e gaˇ jaˇ oˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ k'o maˇ tawˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ ha lehˬ a k'a caˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ paˉ 4 naˍ riꞈ 5 naˍ riꞈ awˬ kaꞈ caˇ g'a tuˬ awˬ pon gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ k'o hk'e ngaˬ hui k'oꞈ e hpaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o k'oꞈ e, maˇ k'oꞈ e paˍ teˇ hpaˍ k'o hk'e teˇ geh shawˉ peuˬ aˉ teˇ haˉ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a pawehˇ k'awꞈ te leh awˬ hk'e, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ geh teˇ geh bon chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve pawehˇ te ve htaꞈ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˬ peuˬ saˇ ve saˍ laꞈ ma na laˉ awˬ moˍ le, pawehˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh nyi tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ ca mvuhˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o hk'e Naˍtaˍliˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon gu heh taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ paˍ ehˉ-oˬ, awˬ ha htawnˍ paˍ shaˍ laꞈ-oˬ, chaw pawˆ ve aˬ miˍ chi chi ve aꞈ juˇ aꞈ ve teˇ maˬ ciˉ shawˆ aꞈ laˇ. Aˬ miˍ maˇ g'aˇ te law, hkawˇ tawˆ tuˬ caꞈ maˇ g'aˇ te law. Yawˇ aˬ miˍ caꞈ nawˬ aꞈ ve leh, chi ciˉ heh jaˇ teˇ maˬ g'awˬ ciˉ g'awˬ baˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e teˇ maˬ ciˉ heh aꞈ ve le chi nyiˇ maˬ. Teˇ maˬ ceh kaꞈ ba ve le. G'uiˬsha jaˇ lawˬ, yaˇ ehˉ teˇ moˍ le. Awˬ teˇ maˬ k'awꞈ te shaꞈ ceˇ. Yehˬ puiˍ saˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, yehˬ puiˍ saˇ ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ pawehˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ca mvuhˇ ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ ma diˍ bawˇ ve awˬ moˍ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ kuˬ hehnˇ taˍ laˇ sheˍ. Te leh Naˍtaˍliˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, pawehˇ te tuˬ kuˬ hehnˇ taˍ sheˍ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Deˍ bawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ pawehˇ k'awꞈ te maˍ la tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Naˍtaˍliˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gu heh taˍ mehˍ. Nyi peuˬ a nyi k'o, ngaˬ ve awˬ shiˍ laiˉ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve, meuꞈ tiˉ vaˇ tiˉ htawˇ, hk'aw shu vaˇ shu htawˇ, meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ piˇ laˇ ve, yaꞈ lo kaꞈ ve maˇ paw, hk'awꞈ nawˬ hpfuhˆ ve shaˉ heˆ, mvuhˇ yeˬ hkui g'a k'o, tiˇ taˍ ve awˬ ceuˬ g'uiˬ dawˬ tuˬ dawˇ law taˍ le. Yaꞈ kuˬ yaꞈ deuˬ htawˇ maˇ meuˇ maˇ jaw chehˇ, teˇ hk'awꞈ maˇ awˬ pon keu taˍ ve, chi beuꞈ chi beuꞈ mehˆ peuˬ mehˆ peuˬ Laˇ hu yaˇ htaꞈ G'uiˬsha bon naˍ laˇ-oˬ. Laˇ liˇ Laˇ hu hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Dawˇ nyi tuˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ hpoˆ teh taˍ leh, teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ lo. Oˬ, laˇ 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 hu yaˇ hu-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ daꞈ meuˇ hkui meuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuꞈ hkui taˍ leh, Laˇ hu yehˇ yehˇ hk'a gaˬ, oˬ, laˇ liˇ Laˇ hu yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ hk'a liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Cawˬ lo cawˬ lo daꞈ ve awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve, Laˇ hu veuꞈ k'aˇ leh Laˇ hu ve miˇ chaw hk'e g'awˬ hk'e hk'aˇ htawˇ yuˬ-e. Kuiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, shaˍ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, piˇ laˇ leh g'a taˍ ve dawˇ law leh bon shiˍ piˇ Laˇ hu yaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ piˇ. Taˇ bawˬ taˇ joˬ chehˇ g'uˇ suhˍ hk'aw awˬ pon haꞈ shaˉ leh bon naˍ laˇ tuˬ, chi beuꞈ chi beuꞈ chi mvuh chi mvuh Laˇ hu yaˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon nyi tuˬ loˍ jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpawˇ te taˍ leh, teˇ geh htawnˍ chiˇ mvuh piˇ loˬ. Oˬ, laˇ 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 huˍ yaˇ hui-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ daꞈ meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ huˍ ve meuꞈ hkui taˍ leh, Laˇ huˍ yehˬ yehˬ hk'a gaˬ, oˬ, laˇ liˇ Laˇ huˍ yaˇ bon chiˇ mvuh loˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ htaˇ liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Laˇ liˇ Laˇ huˍ hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh ca chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon nyi tuˬ loˍ jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpawˇ te taˍ leh, teˇ geh htawnˍ chiˇ mvuh piˇ loˬ. Oˬ, laˇ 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 huˍ yaˇ hui-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ daꞈ meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ huˍ ve meuꞈ hkui taˍ leh, Laˇ huˍ yehˬ yehˬ hk'a gaˬ, oˬ, laˇ liˇ Laˇ huˍ yaˇ bon chiˇ mvuh loˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ htaˇ liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. G'uiˬsha jawˇ lawˬ leh chi teˇ moˍ kaꞈ, chi teˇ moˍ kaꞈ leh Yehˬ puiˍ shaˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ tawˉ leh pawehˇ te maˍ laˇ ve G'uiˬsha jaˇ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, Naˍtaˍliˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pawehˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yehˬ puiˍ shaˉ ve အမျိုးသမီး awˬ moˍ, Yehˬ puiˍ shaˉ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ gu taˍ laˇ sheˍ. Chi teˇ co-e lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ miˇ-oˬ law. Laˇ huˍ mawꞈ Laˇ huˍ faˉ Laˇ huˍ hkiˇ taw leuˉ maˇ heˆ-oˬ. Cuˇ shiˍ mvuhˇ cawˬ Laˇ huˍ hpu shi cawˬ ve cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ law meh. Chaw hkawˇ chaw liˇ chaw shiˍ leh chaw ceuˬ ve awˬ veuˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ chehˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ tuˬ iˉ kaˆ hk'oˆ awˬ hk'oˆ chi taˍ ve a poˍ lo, iˉ kawꞈ k'ai leh awˬ shiˉ jaˇ chehˇ-oˬ. Oˇ htaˇ lo ngaˬ hui yaˇ k'awꞈ cuˇ ve, faˆ k'o faˆ pehˉ hkui sheh te cuˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e gaˬ leh vuiˬ hk'a leh hk'a hk'e te chehˇ veuˬ. Shu chaw ceuˬ mehˆ awˬ kaˬ lo chaw ceuˬ mehˆ tcuh kaꞈ uiˍ laˇ-oˬ. Laˇ huˍ htaꞈ shu shiˍ maˇ jaˇ-oˬ. Chaw hkawˇ chaw liˇ chaw shiˍ leh chaw ceuˬ ve awˬ veuˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ chehˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ tuˬ iˉ kaˆ hk'oˆ awˬ hk'oˆ chi taˍ ve a poˍ lo, iˉ kawꞈ k'ai leh awˬ shiˉ jaˇ chehˇ-oˬ. caˇ chehˇ-oˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ k'awꞈ cuˇ ve, faˆ hk'aw faˆ pehˉ hkui sheh te cuˇ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e gaˬ leh vuiˬ hk'a leh hk'a hk'e hpehꞈ chehˇ peuˬ. Shu chaw ceuˬ hk'e hk'awꞈ gaˬ lo, chaw ceuˬ mehˆ hpfuhˇ gaˬ peuˬ laˇ-oˬ, Laˇ huˍ htaꞈ shu shiˍ maˇ jaˇ-oˬ. Chaw hk'awꞈ chaw liˇ chaw shiˍ leh chaw ceuˬ ve awˬ hk'e, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo hk'awꞈ chehˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ hk'oˆ awˬ hk'oˆ chi taˍ ve a hk'oˆ-oˬ, teˇ tawˇ k'ai leh awˬ shinˉ caˇ chehˇ-oˬ. Chaw hk'awꞈ chaw liˇ chaw shiˍ leh chaw ceuˬ ve awˬ hk'e, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo hk'awꞈ chehˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ hk'oˆ awˬ hk'oˆ chi taˍ ve a hk'oˆ-oˬ, teˇ tawˇ k'ai leh awˬ shinˉ caˇ chehˇ-oˬ. Laꞈ sheh caˇ piˇ-a. K'awꞈ caˉ te tuˬ sheˍ law le teˇ pawˆ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ Shaˍ lawˇ htuˇ shuˍ kaꞈ gaˬ la taˍ ve law le. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mawˬ a ve mehˍ, mawˬ a ve mehˍ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ htaˇ shawˉ pawˍ te k'ai tuˬ ve a suhˍ seˍ hk'aw lo ve a ciˉ shiˍ laˇ tuˬ cawˬ heꞈ law le. Bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ le g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve a suhˍ seˍ awˬ hk'e ngaˬ hui yaꞈ shawˉ htaˇ shiˍ laˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a choˬ kaˬ lo bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hti caˇ hti dawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hkaˇ maˇ shaˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Yeˍ puˍ saˇ awˬ hawˉ awˬ na meh awˉ a taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Sho-eˬ piˍ eˇ, Naˍtaˍliˆ, Laˇ gaˆ le, Taˍ yaˍ koˇ, Seˇ laˇ dawˇ taoˍ, awˬ bawˉ gawˬ meuˬ a taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a hkaˇ maˇ shaˍ awˬ lo hpawnˬ caˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e vuiˇ kuiˬ awˬ laˬ taˍ ve saˍ laˍ lonˉ saˍ laˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ caˉ daꞈ ve awˬ hawˉ awˬ na na g'a laˇ leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a le ngaˬ hui yaˇ maˇ k'aˉ taˍ ve teˇ hpaˍ k'o teˇ geh ha lehˬ ha k'a keu caˍ keu taw leh awˬ hk'e awˬ hawˉ hk'a peu-eˬ hpawnˬ laˬ tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Bon yehˬ awˬ hk'aw tiˉ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ saˍ laˍ ma lonˉ leh vuiˇ kuiˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hello, Natalie awˬ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi sha awˬ lawn mehˍ. Teˇ k'awꞈ caˉ leh yehˬ puiˍ saˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ pawehˇ k'awꞈ te ve htaꞈ ngaˬ teˇ geh k'awꞈ nyi aˉ. Chi teˇ maˬ hk'e yehˬ puiˍ saˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ veuꞈ k'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve veuꞈ a laˇ ve nyi sha jaˇ lawˬ. Veuꞈ k'aˇ chi ve awˬ hk'e baˬ keu, Laˇ huˍ baˬ keu veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ yuˬ ve chehˇ kuiˬ maˇ ca hk'a ehˉ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ngaˬ yuˬ ve chehˇ kuiˬ liꞈ hpu suhˉ hk'a hpehꞈ ve law. Hello. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui pawehˇ te tuˬ leh liꞈ hkawˇ k'a shiˉ mvuh tuˬ gu taˍ leh maˇ k'a sheˍ ve pawehˇ maˇ te sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ meh ca piˇ laˇ sheˍ le. Leh hui k'awꞈ caˉ leh, Yeˍ puˍ saˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw laˬ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, laˬ taˍ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te tuˬ cawˬ sheˍ k'o kaꞈ chi teˇ hkui te hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e ngaˬ hui bon chiˇ pawehˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ baˬ ve teˇ hpaˍ leh pawehˇ maˇ gu laˬ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍ puˍ saˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh yaˇ nehˬ chaw hpawˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ gu taˍ leh chiˇ mvuh maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh nyi sha jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ dawˇ law leh, pawehˇ chi teˇ maˬ awˬ pon gu taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Veuꞈ k'aˇ kaꞈ hk'a shuˉ hk'a shuˉ tiˉ veuꞈ a ve le. Chi awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ca shawˍ k'o kaꞈ maˇ ngeh ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ leh chi ma ma ve ngaˬ hui hawˬ tuˬ te maˍ tuˬ kaꞈ maˇ sha ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yawˇ hui te taˍ ve cawˬ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ chehˇ ve bon chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui pawehˇ gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a shehˍ ma nyiˇ g'aˇ laˬ taˍ ve liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ nyi ma haꞈ g'euˆ ehˉ leh saˍ ma diˉ seˍ le, liꞈ hkawˇ teˇ g'aˇ teˇ poꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ dawˬ ma le, saˍ ma diˉ seˍ leh awˬ nyi ma liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a. Liꞈ hkawˇ k'a beuꞈ jaˇ htaˇ Naˍtaˍliˆ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pawehˇ te tuˬ, Yeˍ puˍ saˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pawehˇ awˬ caˉ leh te maˍ laˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hpu saˉ 25 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ gaˬ la hpehꞈ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ saˍ laꞈ pa neˉ bvuhꞈ taˍ ve Naˍ hkuˇ mehˆ g'uiˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a gaˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh teˇ peuˬ htaꞈ nyi le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Nawˬ haꞈ le bvuhꞈ laˇ ve liꞈ ehˉ htaꞈ teˇ nyi le ngaˬ g'awˇ leh hawˬ chehˇ ve, ngaˬ e hk'e ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui aˬ miˍ hk'a dehꞈ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ caꞈ hkawˇ kaꞈ a ciˉ yawˇ taˍ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ teˇ haˉ tehꞈ hk'a dehꞈ hk'a jehˇ te leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ hk'a g'a k'a. Teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma na g'euˆ le, haꞈ g'euˆ ehˉ, haꞈ g'euˆ ehˉ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'a laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu saˉ ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ pawehˇ te ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o hk'e, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pawehˇ k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ ce le. Piˇ ve hk'aw a shaˍ teꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a maˇ jaˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ nawˬ leuˉ chehˇ laˇ. Nawˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ maˇ yehˇ le. Loˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'oˆ te piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ lawˬ. Piˇ ve leh g'a ve aꞈ kuiˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, yawˇ ve hk'awꞈ na yuˬ leh, kanˉ te ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. saˇ ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ taˇ awˬ leh naˍ. Liꞈ hpu saˇ ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ. Liꞈ hpu saˇ ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawehˇ te ve htaꞈ ngaˬ k'awꞈ nyi tuˬ yoˬ le. Hk'a dehꞈ gu a ve yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˆ la ve pawehˇ te ve awˬ hoꞈ, veuꞈ ve k'aˇ ve awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ le. Yawˇ hui nyi ma hk'a hpuˇ hpfuhˇ te leh gu taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi leh awˬ g'aˇ piˇ a. Gu taˍ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, hk'a dehꞈ dehꞈ gu taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'awꞈ lawˇ te tuˬ ceh kaꞈ maˇ sha ve, hk'a bon chiˇ mvuh ve hkehˉ chaw haꞈ yuˬ cawˇ ve kanˉ hk'a hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'e taw taw gu g'a ve, pawehˇ te tuˬ awˬ pon gu hehnˇ g'a ve maˇ nga ve yoˬ le. Nawˬ hui gu taˍ ve pawehˇ te ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ. Pawehˇ chi teˇ maˬ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ liꞈ hkawˇ k'a paˍ maˇ g'a mawˬ ve kaꞈ mawˬ ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi paˍ Caˬ g'aˆ kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ poˬ k'a tuˬ yoˬ le. Gu hehnˇ taˍ mehˍ le. ခဲ့ပြီ။ လဘတူတို့ ချီးမွမ်းသီဆိုရင် ကာကွယ်ရေး ချီးမွမ်းမယ့် သခင်ဘုရား ကျေးဇူးတော် ဘယ်အခြေအနေမဆို ချီးမွမ်းသီဆိုမယ်။ တချို့ရေလော ချီးမွမ်းမယ့် သခင်ဘုရား ကျေးဇူးတော် ပို့ဆောင်နေသော ကောင်းချီးအတွက် ချီးမွမ်း။ ပို့ဆောင်နေသော ကောင်းချီးအတွက် ချီးမွမ်း။ G'uiˬsha jaˇ law mehˍ. Pawehˇ te maˍ laˇ ve, a shu htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ te puiˉ jaˇ dawˇ leh awˬ e teˇ hpaˍ choˬ jaˇ ve law. Chi awˬ hk'aw lo awˬ e maˇ heˆ ve kaꞈ paˇ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ ma tiˍ bawˇ hk'e le ve naˉ. Awˬ bon ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ nyi paˍ Shaˍ g'aˆ, Shaˍ g'aˆ hk'aˬ chehˇ leh naˉ, maˇ mawˬ ve mawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ nyi paˍ Shaˍ g'aˆ liꞈ hkawˇ teˇ poˬ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a peuˬ k'o le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ pawehˇ cawˬ sheˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ ve teˇ moˍ taˇ kaꞈ taˆ leh pawehˇ te tuˬ gu heh taˍ sheˍ mehˍ. มาก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไลฟ์สดให้แป๊บหนึ่งก่อน เอ๊ะ นี่ yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ chehˇ ve. ว้าว Bethany peuˬ yoˬ law mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a nyi g'a laiˉ g'a chehˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Peuˬ jaˇ, chaw maˇ jaˇ, chaw maˇ jaˇ. Peuˬ jaˇ, chaw maˇ jaˇ mehˍ. OK, teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Bye bye.